Merangkai mesin cuci. Bagaimana caranya? Yuk kita ikuti caranya. Pertama-tama siapkan bahannya, gambar mesin cuci, gunting, dan juga lem. Let's go, kita mulai. Lihat di sini ada bagian-bagian yang berwarna putih dengan garis. Yuk kita gunting perlahan seperti ini. Ikuti arahan garisnya. Dan setelah itu kita lipat bagian-bagian yang warna putih ke dalam seperti ini. Setelah semua bagian putih ini terlipat, kemudian kita juga lipat bagian yang bergaris warna hitam. Yuk kita lipat ke dalam mengikuti garis yang ada. Selanjutnya kita akan membuat pintu mesin cuci. Bagaimana caranya? Perhatikan bentuk lingkarannya. Kemudian kita siapkan gunting dan kita akan menggunting sesuai dengan arahan seperti ini. Yaitu kita lipat dua seperti ini. Bagian mesin cucinya dengan rata, pelan-pelan saja. Kemudian lubangi sedikit, cekrek. Nah, selanjutnya kita akan gunting perlahan mengikuti garisnya. Tidak sampai ke ujung agar nanti pintunya bisa dibuka dan ditutup. Bagian-bagian yang berwarna putih dengan lem perlahan saja, tidak usah buru-buru. Selamat berkreasi. Terima kasih. Thanks for watching. Jangan lupa subscribe ya.